Jæja, komið í sæl og blessuð. Velkomin í beina útsendingu frá Mótorhjóla Kapiteri hjá Kartbílaklúbbnum. Ég heiti Aron Óskarsson og ég ætla að vera hérna og klamra og takka fyrir ykkur og tala í mækinn, reyna að segja ykkur hvað er að gerast. Svo er ég með Stefán með mér þetta hliðin að vera hann ætlar að hjálpa mér að snúa myndavél. Ég er með Dóra út í braut, svo fullt af stórfenglu fólki. Nei, ég glemdi einum, drónaflugmálun okkar yndislega, Hinrik, hann er hérna líka. Hann ætlar að vera með okkur. Já, svo er yndislegt fólk sem bara sjá þessa keppni alltaf líka. Ég er hérna út allt. Og ég er kannski einhvers staðar með starfsmannarlista en í augnablikkinu væri ég ekki búinn að undirbúa, en ég ætla að gera það næst. Það væri sniðugt að bara fara yfir alla. Herra, þetta er æsi spennandi. Ég skal segja ykkur það. Það eru topp 3 barátturinn er rosaleg í dag. Segjum að Stefán Orlandi sem leiðir þetta mót í augnablikkinu væri bara klessa á, dett út eða eitthvað, þá gæti hann tapað titlinum inn í dag. Skulum vona að það gerist ekki. Allavega ekkert slæmt. En stigin eru hérna einhvers staðar, ég ætla að segja ykkur frá þeim. Það er Stefán Orlandi sem er í fyrsta sæti með 95 stig. Jóhann Leví er með 77 stig í öðru sæti. Og svo er Árni Þór Jóhannsson sem situr í þriðja sæti með 72 stig. Þannig að hann gæti náð Jóhann Leví og komið sér upp í annað sæti. Ég með skilst að Árni sé núverandi Íslandsmeistari. Annað sæti til Íslandsmeistara. Hann er búinn að vera í öðru sæti allan á nokkrum sinnum. Stendur hérna á blaði. Kannski var hann í fyrsta bara eftir fyrstu keppnina. Hann var allavega einhvern veginn að segja við mig að það yrði erfitt að halda þessu fyrsta sæti og Stefán Orlandi er kominn í það. Árni í því þriðja og spurning hvort hann vippi sér þar upp. Svo er í fjórða sæti Ingólfur með 39 stig. Ugnius er með 35 stig. Og Pálius er svo með 20 stig. Svo komið nýr keppandi inn í dag. Heitir Ingvar Samúelsson. Hann er á hvítu hjóli. Einhvers staðar í pittunum hjá okkur. Sennilega þetta fremsta hjól sem við sjáum hér. Númer 71. Þetta er ekki rétt. Hvað væri með þetta? Margir skjáir. Númer 71. Mikið rétt. Það myndi vera Ingvar. Tímatakkan er í fullum gangi. Og ég get gert svona og svona og svona, þannig við sjáum nú stöðuna. Drónin að vanda sig við að taka flott skot. Þannig Stefán Orlandi að heilsa. Jájá. Vim, vim, vim! Mjög gott! Er einhverjum búinn að breyta lit á hjólinu sínu? Stefán situr þarna fyrir framan hjólið sitt. Það ekki? Jú, þetta er Stefán með þarna blátt og grænt í sínu. Nei, nipple twist. Það er svo hrest hérna. Það er komin einhver 2 mótorhjól búin að stinga sér hérna. Má skoða þessi hjóla eins. 99. Pálius. Þetta sjáum við Árna. Árni Þór. Það eru strákar. Þetta er rassinn á okkur, burtu með hann. Það er ekki númer þessu, er það? Það er hrikalegt. Herðu, hæ. Sjötíu og fjögur. Þetta myndi vera Ingólfur. Já, það er ekki. Jó, eldröði hjóli. Fallega kvartmýluklúbb slimmið þarna líka. Þetta er hjólið hans Árna.
Og það kappastur bíla hérna á morgun líka. Þarna verið að vinna í þeim á fullu, mér skilst. Mér nokkrir, 5 stykki, hvorki meirinni minna. Tilbúnir í slaginn á morgun. Eða ekki, kannski þeir ekki tilbúnir, kannski áttur að klára að græja á kurva 1. Stórglæsilegir kappastusbílar hérna. Þetta mjög spennandi kappastur á morgun. Gríðarlega, og það verður smá óvænt fyrir ykkur á það með. Ég finnst smá, það er óvænt tímatöku kappastur sem verður tróðið inn. Einhverjir nokkrir stórglæsilegir bílar sem verður tróðið þar með. En við erum hérna til þess að horfa á mótorhjól. Það er það sem við erum að gera hérna í dag. Og ég er mjög spenntur að sjá. Þetta alltaf spennandi kappastur hjá þeim. Stefán Orlandi þó ansi hraður og hefur verið duglegur við það að stinga bara svolítið af, láta sig hverfa. En allt getur gerst. Við sjáum það Árni Þór núna með annað sæti eftir tímatökuna. Einhverjum 300 millisegundum, 400 millisekundum á eftir undan honum Jóhann Leví. En það er ansi góð munur á það. Hvað er þetta? 500 millisekundur. Yfir í Stefán Orlandi. Hann var ekki það mikið með að við. Allt getur gerst. En ef að Stefán Orlandi hins vegar keyrir hálfri sekundur hraðar hverjum einasta hring, þá er þetta búið. Algjörlega strax. Þetta eru þá niðurstöður tímatökunnar og við bíðum bara spök. Byrjar hérna keppni klukkan 13:30 eftir tæpar 40 mínútur. Ég sé ekki aftur í þetta, 30 mínútur
to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out. Lift up in her shoulder. Drive, we're out of sight. Don't ever Skriv stop down till like you're a out of gas. sådär. Drive till you drop or out of gas. Drive through the night. Drive out of sight. Skjuta så alla med. Eldo. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Nej. Green Nej. gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge.
checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. Yeah, yeah. My mind is serene, 'cause now it is showtime. We're still flying green. Go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind's will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode, set for maximum speed.
I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all, that gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive
checkered flag. Breezing past back markers now, they reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on. Towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuse. Race on towards the checkered flag. Sayonara, sucker, yeah, that's how we roll. In my mind, I clearly see our next stop. Step on the gas, I see our sweet gold spray of champagne from the podium's top. Race on, gotta catch them all. Race on, towards the checkered flag. Come on, Sharon. Jæja, komið sæl og blessu, nú fyrir þetta að gerast. Við erum að fara að detta í keppni númer 1 í dag. Mikið fjör, mikið gaman. It's go time. Keppendur fara að koma sér út á línu. Og ég ætla að tala við drónaflugmanni minn. Jæja, nú fyrir þetta alveg að gerast. Ég ætla að segja ykkur enn og aftur Stína er í fyrsta sæti eftir fjórar keppnir, 2 umferðir. Er Stefán Orlandi með 95 stig. Svo er það Jóhann Levi í öðru sæti með 77 stig. Árni Þór. Árni Þór er með 72 stig, þannig að Árni gæti hoppað upp í annarsætið og náði þess að honum Jóhann Levi. Ég held að þeir eigi möguleika á að ná Stefán Orlandi líka. Ég er nú ekki góður í að reikna, en ég held að það sé að ná í ansi mikið að stigum í dag. Mér hefði það að Stefán Orlandi er með 95 stig eftir 4 keppnir og við ætlum að gera 2 í dag. Það veist mér að líklegt að þetta geti allt breyst.
Og það saman má segja um 4., 5. og 7. sæti, það allt mögulegt. Þannig að þó að Stefán Orlandi sé að leiða núna og hann sé líklegur til að sigra, það þýðir það ekki að svo sé. Hér sjáum við Samuel, Ingvar Samuelsson, réttara sagt, keyrir út á braut, telji með alveg öruggan Það sjáum við alla að byrja að trítla út á braut, koma sér á stað. Stefán Orlandi hérna með bláa. Það er verið að raða keppitum upp. Grænt flagg komið upp. Nú má drónin bakka og fara upp í loft. Og þeir eru fattir á stað. Og inn í fyrstu beygju fyrir Stefán. Ekki alveg hurfugt, var þetta ekki Stefán? Jó, þetta er Stefán. Ingólfur komin upp sæti, þetta sýnst mér. Við býðum eftir að setja upp tímatöfluna. Smá tæknilegir örðuleikar, en mér sýnist þetta nú standa í stað. Stefán Orlandi í fyrsta, Árni í öðru, nei, Árni er í þriðja. Það er Jóhann Leví sem er í öðru. Og Ingólfur Snorra. Já. Jæja, þá erum við komin með myndavélina okkar inn og allt er í orden og ég ætti að geta einbeitt fyrir aðeins að því hvað er að gerast. Við erum að horfa hérna á Stefán Orlandi í fremstan. Jóhann Leví á harðasprettinum hann á vektorunum. Ingólfur komin upp í þriðja. Það er það sem við erum að sjá hér. Ekki eldrautt hjól. Jújú, þetta er Jóhann Leví. Hvar er Stefán? Hvar er Stefán? Er þetta Stefán? Er þetta Stefán? Nei, þetta er ekki Stefán.
Ég er að reyna að ná áttum hérna eftir allt þetta tæknivesen. Mjög mikið lúpína en hjá okkur í brautinni, þannig að mjög erfitt að sjá. Það er rautt flagg í braut. Hvar er Stefán Orlandi? Er hann einhvers staðar? Rautt flagg í brautinni. Hvar er Stefán? Hér er öryggisbílinn að keyra brautina. Spurning hvort hann sé að fara að finna Stefán. Er Stefán einhvers staðar? Kíkjum inn í pit og sjáum hvort við finnum hann þar. Þarna. Þarna er hann. Ekki niður. Stendur þarna. Hann er nú ekki mikið slasaður. Það er nú gott að vita. En hjólið hefur séð betri daga. Við fáum það endurræðsleiku. Þetta setur svart strik í reikningin fyrir Stefán Orlandi í Íslandsmeistaramótinu. Og nú er bara spurning hvort hann nái að koma hjólinu aftur í keppni á eftir eða hvort þetta sé alveg farið hjá honum. Hrikalegt. Leiðilegt að lenda í þessu svona snemma á ring og ennþá leiðilegra að við skulum hafa mist af þessu öllu saman. Svona er þetta oft þegar að vindaðalega vesenir verður og tæknin stríðir okkur. En ég sjá hann labba burt. Heill á húfi. Við bara hingrum eftir að keppnin verði ræst aftur. Og þangað til ætla ég bara að vera á mute og spila tónlist fyrir ykkur.
Það þarf með mækina aðeins lengra frá. Up in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. Don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Don't mind the street. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. Yeah, yeah. My mind is serene, 'cause now it is showtime. We're still flying green. Go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. Þarna má sjá galvaska starfsmenn, já, starfsmenn sjálfboðaliða kvartbílaklúbbsins eða sækja hjólið. Heyri ég það er að koma einhverjar nöðrur hérna. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all. The gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter,
so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive into the night. Drive out of sight.
You jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Hér sjáum við svona hálfgerða endur sýning af þessu. Stefán Orlandi kemur hérna út úr hárnælinni á fleyferð, keyrir hérna undir drónan okkar og þá missum við á honum, en hér heyrist þegar hann keyrir hérna út af og hér sjáum við hann út af í mynd. Stendur hér, já, hann er að klára rúllið sitt bara og koma sér fyrir. Þannig að bara, við náum næstu því. Sem betur fyrir hann ekki stór slasaði maður en stóðan upp. Þannig að við förum og snúum okkur bara aftur að því að bíða eftir því að keppni verði endurræst. En það var áhugavert. Sjá hvernig þetta kemur út fyrir stíginn. En ég því miður held að Stefán Orlandi hafi verið að missa Íslandsmeistaratitilinn í erfiðu biðinni. Mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode, set for maximum speed. I need the ultimate speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all.
checkered flag. Breezing past back markers now, they reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Come on, Sharon, it's game on. Race on, towards the checkered flag. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge. Our undercut seems to be cruel. Green light, gotta catch the rest. Come on, Sharon.
As strong as a steel, that's what your mind's will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all. That gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Zone through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Through the night till you drop or out of gas.
Já, mín kæru, þetta er að fara að gerast. Við erum alveg að fara að byrja keppni. Þetta er bara, munnar yngu. Þetta sé bara að byrja. Kæra fólk. Við erum að taka endurræsingu á keppni 1 eða lotu 1. Mótorhjólinn farin að koma sig út í braut. Engin Stefán Orlandi. Hjólið mjög illa farið eftir krassið hans hérna áðan. Sér upp á ráslínuna. Og það var Árni Þór í fyrsta. Ugni síðan í öðru. Ég er nokkuð viss að þetta sé Jóhann Leví sem á að vera í öðru. Þetta breytist allt saman að lagast þegar við erum komin á reisum eftir. Við erum farin á stað. Í fyrstu beygju faraðir. Árni Þór öruggur hér. Sínu bláa hjóli. Eldrauðum galla. Þeir eru þeytast upp beinakaflan sem við köllum villinginn af því hann er ekki alveg beinn. Samt sem að það er beinn. Í hárnælinn að fara og við að koma út úr 4. beygju og inn í 7. beygjuna hér hárnælan svo kölluð og að beygja 7 hér þar sem að Stefán Orlandi fór út á hann mögulega sé það í þessari myndavæli ef að hún hefði virkað hún gerði það ekki hér er mögulegur kapastur framrækstur segi í gangi. Þarna er Snorri Ingólfur Snorrason fyrir ekki Nú skýrist þetta allt á hann þegar þeir koma hérna yfir línuna Það er Jóhann Leví sem er í fyrsta Árni Þór Jóhannsson í öðru og Ingólfur Snorrason á eftir honum kom með svakalegt bil Nei, Jóhann Leví er í fyrsta Það var ekki öfugt á hann, það er röggla Ótrúlegustu hluti sem þetta gerst Það er allavega að við mistum ekki að framúrakstri Ég neita að trúa því En tímatökukerfið geti hafa floppað eitthvað Jóhann Leví er í fyrsta Árni Þór í öðru. Og svo liti á þessum hjólum. Hér er einhverjir litir. Ég er að röggla hérna. Jóhann Leví er á bláa hjólinu. Það ekki? Þetta er hræðilegt. Rauður hjálmur, rauður galli. Jú, það er svoleiðis. Þetta er náttúrulega alveg vonlaust. Það er þessi hérna menn sem verðum að reyna að finna út úr. Þetta er Jóhann Leví sem er fremstur. Það er hann sem er hérna með bláa hjólið og í rauða gallanum. Já. Það er ekki verið að ruggla þessu neitt saman mikið meira. Sleppa því. Árni Þór, númer 31. Mjög erfitt að sjá númerinn á þessu hjólum en hann er þarna eftir honum
Svo er þetta Ingólfur Snorrason sem er hérna í 3. sætinu, Ugnius, Ingvar og svo Pollius. Ingvar komin upp í 5. sæti í sinni fyrstu keppni. Það er nokkuð gott. Hérna, Jóhann Leví. Ég áttum að ég ruglaði þeim saman í pittinum á hann. En í byrjun dagsins þá ruglaði ég þeim saman. Það er bara klárt. Árni Þór hérna á Ducati hjólinu. Þetta er hann sko, Árni Þór. Og inn í byrtbein að koma nokkuð örgur. Framúrakstur í gangi. Pollius að vera að taka fram úr Ingvar. Báðir á hvítum hjólum, það er ekki alveg að hjálpa mér. En ég er alveg nokkuð viss að það hefði verið rétt hjá mér. Næstu í 100%. Næstu. Ekkert sérstætt svona sem við þyrftum að vera að fíkast með í brautina. Við skulum bara halda okkur við þessa fremstu menn. Við nota chicane hérna. Ekki og 12 hjá þeim. Það er bregluð byggur í kapastri bíla. Chicane nota það nú. Bara mesta spennan er hérna síðasta sætið. Já, ekki síðasta, næst síðasta sætið. Það er Ingvar og Pollius sem er hérna á fullu að berjast. Og samkvæmt listanum stendur nú Ingvar svo undan, en nú sjáum við að þeir fara yfir línuna hvort ég hafi rétt fyrir mig. Hvort það sé ekki að alveg Pollius sem var að taka fram úr þetta rétt á hann. Nei, jú, það var víst rétt hjá mér. Þetta var Pollius sem kom sér fram úr, þannig að Pollius núna sem situr í 5. sætinu. Henda okkur aftur yfir á fremsta mann, Jóhann Leví hérna. Hundra inn í beygju 8. Inn í S-ið, eins og ég kalla þetta. Sjáum hvað er komin vel á undan Árna Þór. Fallega yfirsýndarmynd. Kristján frábæri skoti hérna. Já, þetta er ekki gripið öll. Það var þetta hér. Hérna er fyrsta sætið að koma inn í fyrstu beygju. Sjá hérna að slatta bil á milli. Hérna er baráttan, þetta er bara að halda frá að fylgjast með þessu. Sjá hvort að Ingvar nái nú að stinga sér fram úr Pollius. Ingvar er nýjasti keppandinn og þetta er þessi fyrsta keppnin sem hann hefur nokkuð tíma tekið þátt í á mótorhjólum. Bremsa innan á gerði sér samt líklega til þess. Beygja 4 og svo beygja 5. Fallega hljóð fyrir hjólinu Jóhann Leví.
er ennþá spurning. Hver verður í 5. sæti? Er það Ingvar eða er það Pollius? Ingvar er ekki búinn að missa hann frá sér. Nei, jú, Ingvar. Hættu þessu. Hvað gerir hann? Topp 2. Jóhann Leví í fyrsta. Bílið ekkert stórkostlega mikið á milli þeirra. En eitthvað þó besti ringur hjá honum 23. Menn Árni Þóri með 23.7 fyrir aftan hann. Þetta er tímatökurum. Þetta er eitthvað að gerast. Einhvers konar barátta. Vittu nú við. Hvar eru þeir? Þarna eru þeir. Ingvar er ekki búinn að gefa neitt eftir. Við komum þetta inn í fyrstu beygina. Og nokkuð stabilir hér út. Við farum inn í 4. beygju. Sjáu þið munum þarna. Þetta var Pollius fór hárrétta línu og snemma á gjöf. Og Ingvar bara misti það frá sér. Það reynir bara mesta spennan hérna. Fylgjast með hvort að Ingvar ná að tróða sig fram úr. Því að Jóhann Leví er bara búinn að stinga af. Árni Þóri. Já, talsvert fyrir aftan hann. Ég þarf ekki að segja mikið fyrir aftan hann, en talsvert. Og við fylgjumst bara vel með Pollius og Ingvar hér. Við komum inn á beinakaflan og í fyrstu beygju og hvað gerist hér? Ingvar stingur sér fram úr inn í fyrstu beygju, bremsar örlítið seinna, tekur innri línuna og nappar henni til sín. Fer hérna út villinginn. Það er 1 hringur eftir. Hvíta flaggið komið á loft. Þeir fara hérna inn í hárnæluna. Beygja 6. Hér höfum við séð ýmislegt gerast. Það myndist vera að missa hann bara frá sér. Eins og Ingvar hafði bara verið að spara þetta þó til í endan. Og þá skulum við fara að finna leiðan, þann sem hann leiðir þessa keppni. Jóhann Leví. Hvar er hann? Þarna er hann. Heldur betur að fara að hrúa til sín stigunum hérna í dag.
Á meðan að Stefán Orlandi lappar bara hérna í pittinum. Það fara yfir línu. Og það verið að flagga út eitthvað. Þetta hvíta flaggi á. Og það þá hér. Jóhann Leví að koma yfir línuna. Í fyrsta sætið í fyrri lótunni. Já, fyrri lótu dagsins. Tekur sigurinn og fagnar hérna stórlega. Vel vel gert. Árni Þór í öðru og Ingólfur Snorrason í því þriðja. Og horfa hér akkurat. Þá förum við aftur hérna upp í braut og fylgjumst með hinum drengjunum. Ingvar og Pollius. Ingvar búinn að ná að stinga sig fram úr. Hér kemur Ugnius beinakaflan. Kíkjum aðeins á hann. Við línuna fyrir hann. Það hendur okkur aftur yfir á síðasta sæti Ingvar og Pollius. Pollius búinn að missa Ingvar talsvert frá sér núna. Þannig að Ingvar virðist alltaf taka örugt hérna á 5. sæti í sinni fyrstu keppni. Ekki síðasta sæti sem ansi gott fyrir svona þegar maður að byrja. Mjög gott, klappi fyrir því. Klapp, klapp, klapp. Strax komið bara fínasta bil hérna. Pollius leifur hann bara að keyra í burtu. Síðasti tími hjá Ingvar 29 á móti 30 hjá Pollius. Síðustu bein hjá þeim. Og inn beinakaflan koma þær. Vá, trítlaði sér inn í pitt. Eða viðgerðarsvæði eins og þetta heitir nú á góður íslensku. Þjónustusvæði. Já, ég til í það líka. Þjónustusvæði. Þá fáum við upp stöðutöfluna á skjáinn eins og staðan er í þessari keppni. Það eru Jóhann Leví, Árni Þór, Ingólfur, Ugnius, Ingvar og svo Pollius. Og þá förum við bara í standby mót og bíðum þangað til að næsta keppni hefst. Sem verður samkvæmt plani, já, það er náttúrulega búið að breyta planin eitthvað því að við rauðflögguðum hérna fyrir keppnina. Þannig að ég myndi búast við því að við séum ekki að fara af stað fyrir en klukkan 3 eftir svona cirka hálftíma. Ég ætla að gera ráð fyrir því. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race
what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all. They gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Dawn through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas.
Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge. Our undercut seems to be cruel. Green light, gotta catch the rest. Come on, Sharon, it's game on. Race on towards the checkered flag. Sayonara, sucker, yeah, that's how we roll. In my mind, I clearly see our next stop. Step on the gas, I see our sweet gold. Spray of champagne from the podium's top. Race on, gotta catch them all. Race on towards the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Það fyrir aftur kortið yfir í gegn. Já.
Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. Yeah, yeah. My mind is serene, 'cause now it is showtime. We're still flying green. Go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode. Sit for maximum speed. I need the ultimate speed. I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all, that gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine.
to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget where you are. You're still in the fight. Just don't you take it too far. Then you will be alright. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive through the night till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, you're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. You have spent so much time. You've given a piece of yourself. Sweat, blood, and dime. It's a rocket car right off the shelf. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Drive, we're out of sight. Don't ever stop till you're out of gas. Drive till you drop or out of gas. Drive out of sight. Our brakes have failed on the track. We make our way forward from last. We start all the way from the back. We need to be unbelievably fast. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. It's go time. Race on towards the checkered flag. Breezing past back markers now. They reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge. Our undercut seems to be cruel. Green light, gotta catch the rest. Come on, Sharon.
the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is serene. Yes, soon it is showtime. We are going to green. Yes, it is go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the You're leading the pack, on top of the stack. Got a good launch, you're leading the race. Got them behind, so easy to find. A fast way forward to first place. Yeah, yeah. My mind is serene, 'cause now it is showtime. We're still flying green. Go time. It's race mode. I'm switching off the world. Race mode. Got my mind on the track. Race mode, Sharon. Switch off the world. Race mode, come on. Set your mind on the wheel. You're feeling the wheel, as strong as a steel. That's what your mind will is made of. You're in the race mode. Come on, Sharon. Race mode, set for maximum speed.
I've got no splitter, now I go faster. No time to waste, I got to split. On the track now, I'm the split master. I only hope the split will fit. Splitter, I've got it, I've got it. A new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all, that gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fun. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive, drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive till you drop or out of gas. Don't forget
checkered flag. Breezing past back markers now, they reel from our excellent pace. We're determined to show them how. You must always believe in the space. Green light, gotta catch them all. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on. Towards the checkered flag. There are two yellow flags in a wedge. The moment has come to refuel. It's our time and we drive on the edge. Our undercut seems to be cruel. Green light, gotta catch the rest. Come on, Sharon, it's game on. Race on, race on. Towards the checkered Sayonara, sucker, yeah, that's how we roll. In my mind, I clearly see our next stop. Step on the gas, I see our sweet goals. Spray of champagne from the podium's top. Race on, gotta catch them all. Race on, towards the checkered flag. Come on, Sharon. It's go time. Surprise for us. Jump in the seat, you're feeling the heat. You're now getting ready to race. You don't miss a beat, adjusting your feet. You're calm with sweat in your face. Your mind is free. Yes, somebody show you. You're going to
Heyri, það ekki þá staðan? Þetta alveg að fara að gerast hjá okkur, kæra fólk. Ég held að... Þetta ekki Jóhann? Stekkir ekki með hjálminn. Ég nokkuð viss. I'm switching off the world. Race mode, get on the track. Race mode, show own. Switch off the world. Race mode, come on, set your mind on the wheel. Við erum að fara í ræsingöld smá. Það rautt flagg í brautinni eins og staðan en þessu fyrir að breytast yfir í grænt flagg. Von bræðar. As strong as a steel. That's what you're. Það eitthvað Hayabusa hjól búið að planta sér hér í pittin hjá okkur. You're in the race mode. Sem betur fyrir þetta flott mótorhjól. Þannig að við erum ekki pyrraðar yfir því. Það sé beint fyrir okkur þetta. Set for maximum speed. I need the ultimate speed. Og það verið að undirbúa kappakstur bíla. Morgundagurinn fyrir það, keyra kappakstur bíla. Og hér verið að undirbúa bílana sem að fara í það á morgun. Við munum keyra hérna stórfenglegan kappakstur. Ég held að séu 13 eða 14 bílar skráðir. Og hérna má sjá nú eitthvað á þessum ökutækjum. Það byrjað að hreinsa til í brautinni. Og að blása aðeins hérna og gera fínt. I've got no splitter, now I go faster, no time to Og wait. eitthvað búið að fjarlæga af lúpinum vonandi svo mögulega kannski fá að sjá eitthvað aðeins betur en það þarf að fara í allsherjar aðgerðir hér til þess að gera þetta vel gott sko. Splitter, En þetta allan að betra, einhvers staðar. I've got it, a new splitter, gonna love it, the new splitter is so fine. My splitter is the envy of them all. They gaze and gawk and turn their eyes. The split time on the track is bound to fall. My splitter is loved by all the guys. Splitter, I've got it, a new splitter, gonna love it. The new splitter is so fine. You want to race your new car all through the day and all night. You want to follow that star under checkered flag moonlight. Drive till you drop or out of gas. Drive till you're out of gas. Strong through the night till you drop or out of gas. Drive
Þá sjáum við dekkjahítarana fjúka af. Keppendur eru að fara að gera sér tilbúin til að koma sér út á braut. Polius hérna nummer 99. Ugníus hér. Svörtu og rauðu, já. Áhugavert, Jóhann Leví hérna. Hansi, samlitar þessi tveir. Jæja, nú er þetta bara að gera. Það er verið að raða keppendum á ráslínu. Hér sjáum við hikstandi myndavél, einhver út af vegna. Nei, jú, hún hikstar svolítið. Grænt flagg komið upp þarna. Skellum okkur á drónan, það komið grænt, fyrirfann á stað. Er það einhver klíkunni sinni? Harkalega. Það vantar all hljóð. Jóhann Leví nær sínu starti og er stunginn af.
Hérna er framúrakstur sýnist mér. Þetta er baráttur annarsæti. Vont að vita ekki hver það var sem að klúðraði startinu ræsingunni þarna áðan. Þetta sýnist mér Ugnius. Það er ekkert að marka þessa tímatöflin sem við erum að horfa á hana í augnablikinu. Jóhann Leví langfremstur strax. Gjörsamlega stungin af. Ingólfur Snorrason í öðru núna. Mér sýnist það að vera rétt. Sýnist taflan að vera mögulega rétt. Við sjáum það núna þegar þeir fara yfir línuna. Þá fáum við að sjá hringinn á þeim. Það er Jóhann Leví í fyrstur yfir línuna, Árni Þór í öðru og svo er það Ingólfur hérna í þriðja. Árni Þór hérna. Sjáu þarna verður mögulega framrakstur. Hangum hérna á drónanum. Já, inn í hárnælinn að fara þær. Það er krass, hann er heill á húfi. Ég er með mækinn á mute hérna. Það er ríkalegt, ég er búinn að tala hérna. En hann er heill. En búinn að krassa hérna út af. Svo það komur rautt flagg í braut. Þetta er hvað Polius sýnist mér. Rautt flagg í brautinni. Polius er í góðu standi. Röltir hérna spakur. Hingrum við eftir að það verið endurræst og náði hjólið og allt komið á stað. Við vöknum bara hérna pittinn og frekar svektur að sjá, sem ég skil vel, að þetta er parturinn af kapakstrinum. Allt getur skeð. Allt getur skeð. Þá bara tökum við smá pásu og bíðum eftir því að það verði endurræst. Já, það skipti hjá okkur í dag.
Herri, ég verð nú eiginlega að skjótast þetta inn og segja frá því að það er hérna einhver að hlaupa. Það er einhver hlaupari á brautinni. Hann er núna einhvers staðar þarna bak við. Hvar ertu? Einhver ætlaði að nýta plássið á brautinu og taka smá hlaupara sprett hérna. En í augnablikinu er kappakstuр í gangi. Hvar er hann? Hann er kannski að reyna að grafa sig upp hólinn þarna. Hinn myndar hann, já, hérna, hann er hérna. Þarna sjáum við hann. Lauma sér hérna. Ég held að hann horfi bara kappakstur frekar núna. Hann er hérna úti að rölta. Óheppilegt fyrir hann, það er svo mikið að brenninellum hann. Það er að versta við þetta allt saman, sko. Þú...
var bæði í samt bæði þá er viljandi að hafa þetta er tunn stengur af Jæja, þá er komin staðan á þetta hjá okkur, það eru 3 mínútur í ræsingu. 3 mínútur í ræsingu. Og það er ýmislegt búið að gera þetta hjá okkur í dag. Og við fyrir þá í ræsingu aftur með 5 keppendur eftir af 7 sem að hófu keppni hérna í dag. þá ekki að vera damage on æskilíf var fyrir þessu saman en þetta er ekki saman þegar damage on þá er hann
That's gotta get it. You do. Það er búið að senka endurræsingunum nokkra mínútur. Þannig að við byrjum núna eftir 8 mínútur. 8 mínútur. Og hefjum við endurræsingu á lotu 2.
Það er komið grænt flagg í pittinn. Það fara keppendur að tíu sér út. Fyrstur hér á línuna sýnist mér vera Ingvar Samúelsson mættur. Syns það. Jæja, það komið grann, við erum farin á stað úr frábær ræsing hjá öllum keppendum og við förum hérna inn í fyrstu beygju. Jóhann Leví sýnist mér vera hérna fremstur. Jóhann Leví hérna fremstur. Og upp í hárnæluna fara þær. Whoop.
Árið búið með 1 hring. Og koma þetta yfir línuna. Jóhann Leví, Árni Þór og svo Ingólfur Snorrason í því 3. Ingvar í 4. sæti og svo Pólius í 5. Það hefur verið Ugnis sem að fór út af áðan í keppni. Var það ekki Ugnis eða var það Pólius? Jóhann Leví strax byrjar að mynda sér gott bil. Ían Árna. Hér hann. Pólius hér. Aftastur og við skulum þá henda okkur yfir á Jóhann Leví. Kemur hérna á flegiferð inn í síðustu beginar og inn á beinakaflan. Með þetta stórfína bil yfir í Árna Þór. Árni höfðum eftir hann samt. Spurning hver tíminaðin verður þetta til þess að ringi. Árni er lítið hægari. Sýnist það ekki að mist mikið af hann á þessum hring svo ég. Það trúi ég að... Nó, það er ykkur. Er eitthvað að gerast þetta? Hann er allavega ekki að stinga hann af. Jóhann Leví er með ágætt spil en Árni Þór er að hanga vel í honum samt. Þannig að við skulum bara líma okkur á þessa efstu 2 hérna. Sjá hvort að Árni Þór á reiðahjólinu hérna nái að sækja á Jóhann Leví. Það er þessar lúpínur hérna sem okkur langar opbóðslega að losna við, þannig að ef að þú ert í því að losa við lúpínur einhvers staðar þá vantar okkur aðstoð. Vantar að fá þau til að koma hérna og tæma burt þessar lúpínur. En beinakafla farar. Ég myndi segja þessi svipa bíl á milli þeirra ennþá. Það er komað hérna í fyrstu beina. Já, ég myndi segja Árni sé að minnka bilið. Þannig þeir sjáu það er ekki mikið bil hérna á milli. Það er náttúrulega bil en þetta er ekki mikið bil. Þetta er síðan að ná miklum hraða þarna. Þetta er örugglega 160-180 km hraði sem þeir ná þarna inn beinakaflan í áttina þessari hárnælu. Svona erfiða beigans þeir eru að fara í gegnum akkurat núna. Sáum við Stefán Orlandi fara út af í fyrstu keppninni og þar með telja hann hafa hent frá sér öllum möguleikum Íslandsmeistaratitil í ár. Og það steytast inn í gegnum síðustu beigurnar, chicaneið góða og inn í fyrstu beigu Árni Þór er á flegiferð eftir honum að reyna að ná honum. Komið niður í 1.23 líka. Jóhann Leví er bara að keyra fanta vel og halda sig burt. Halda fjarlæðinni. Hér er einn að vinka sig út.
Sjáum við Jóhann Leví. Möguleiki á eitthvað segja hrá hjólið hjá hann Ingvar því Ingvar keyrir bara út í keppninni. Við höfum bara stopp inn í pit. Hvers vegna veit ég ekki. Jóhann Leví er hérna ennþá á flegiferð með Árna Þór aftan á eftir sér. Árni Þór búinn að missa Jóhann örlítið frá sér núna. Toppsætin. Hjól liggja algjörlega á hliðinni í gegnum þessar beygur. Algjörlega magna. Jóhann Leví leiðir þessa keppni. Árni Þór á höfðanum á eftir honum, er ekki að ná honum samt. Jóhann Leví er með 77 stig, Árni með 72 stig í mótinu. Báðir að fara að hoppa vel fram úr honum Stefán Orlandi. Við ekki alveg með þá að reynu hversu mikið af keppinni keppendur þurfa að klára til þess að fá stig. Ekki hjá mótorhjólunum allavega. En ég myndi búast við því að hann fái engin stig, hann Stefán, fyrir þessa keppni. Væntanlega að vera að missa sætið sitt. Fyrstu beyginn að vera hann, Jóhann Leví, langt fremstur, ennþá með þetta fína bil í Árna. Ingólfur Snorrason er hvar, býðum hérna á þessari myndavél, hann kemur inn í mynd. Hann er ekki ennþá farin að koma inn í mynd hjá okkur. Heldur betur sem að drengirnir eru búin að stinga af. Svaðaleg ferðin á þeim. Hérna sést vel hvað Jóhann Leví er búinn að mynda stórt og gott bil yfir í Árna Þór. Hér er Pollius. Og alveg að fara að ná honum Jóhann Leví. 8 hringir búnir, 2 hringir eftir.
Það hvíta flaggið komið á loft fyrir Jóhann Leví og Árna Þór. Þeir keyra hérna inn í fyrstu beygju og inn villingin. Klára síðasta hringinn. Jóhann Leví hérna á fleygiferð. Inn í fjórðu beygju kemur hann. Rétt á eftir honum. Árni Þór. Hann ekki að fara að ná honum úr þessu. Sjáum við Jóhann Leví alveg öskrandi ferð inn í S1 og svo það S2 eða beygja 9 og beygja 10 hér. Fleygiferð út úr beygju 10 inn í 11 og svo 12 og inn beinakaflan og flaggi fær hann á sig. Sigrar seinni umferð dagsins. Árni Þór í öðru sæti. Ingólfur Snorrason hér. Kemur inn á beinakaflan. Strekkir hér úr löppin á sér. Hérna sjáum við Jóhann á sínum kæliring. Tekur þetta fallega prjón fyrir okkur. Þetta er svo kallað fagnaðarprjón. Tekur dansinn fyrir okkur. Hérna er hann að taka burnout. En yfir línuna fyrir Paulius. Það er hann á burnout í hjá honum. Kveiki í gúmmínu. Klára þetta dekk. Spólar þetta fyrir framan áhorfendur. Allar líkur á því að hann hafi verið að taka til sín Íslandsmeistaratitil núna. Já! Það var hann óstaðfestar niðurstöður, þá held ég að hann sé orðinn Íslandsmeistari. Í kapstri mótorhjóla árið 2026. En þetta kemur allt í ljós hérna eftir smá stund þegar við förum og fáum niðurstöður. Og með verðlaunafhendingu. Eitthvað gúmmulaði. Þá komum við bara aftur þetta í smá stund og förum í niðurstöður dagsins. Abi var hlutir, við gerum betur. Abi var hlutir, lífið er ljúft, gerum því við gott.
Mér langar bara að byrja á að þakka fyrir daginn. Þetta er búið að vera svolítið langur dagur og bara þakka fyrir hérna. Ég er búin að fá óbærslega fallegt veður hérna. Ég ætla að byrja á að kynna, þetta er sem sagt þriðja og síðasta Íslandsmeistarakeppnin hérna og síðan munum við taka stigin í lokin úr öllu 3 keppnunum. Ingólfur! Í þriðja sæti er Ingólfur Snorrason. Hann er með samtals 32 stig eftir daginn. Í öðru sæti Haltu í glasi þarna. Í öðru sæti er Árni Þór Jónasson. Hann fekk 40 stig eftir daginn. Og í fyrsta sæti gera smá trommuhljóð, Jóhann Levi Jóhannsson. Nýr Íslandsmeistari. Heldur Íslandsmeistari. Flottir strákar! Síðan er fyrir hraðasta hring í dag. Það er á tímanum 1:23, 1:48 er Jóhann Levi. Stigin eftir þessar 3 keppnir í sumar standa þannig að Jóhann Levi er með 127 stig og er því orðinn Íslandsmeistari. Næst á eftir 112 stig, það er Árni Þór. Í þriðja sæti með 95 stig er Stefán Ollandi. Með 71 stig er Ingólfur Snorra. Með 26 stig er Uggi. Með 24 stig er hann Pálius og Ingvar er með 10. Bara innilega til hamingju. Já, algjörlega. Já, takk þetta. Býðið aðeins með þetta, það er smá auka hérna. Ég ætla að djósta þetta. Einn hlutur. Það bara að fara að detta í það. Skal við spraya þessu líka? Hvað hefur þið byrjað það? Takk hérlega fyrir. Já, þá lýkur þessum degi hjá okkur í dag. Takk ykkur öllum kærlega fyrir að horfa á hjá okkur og við sjáum ykkur með mótorhjólakapstur á næsta ári. Það er
Jóhann Leví sem tekur Íslandsmeistaratitilinn 2026, heldur sínum Íslandsmeistaratitli síðan í fyrra. Virkilega vel gert hjá honum, hann var að efast sig í byrjun ársins en Stefán Landi dundraði út á náðan og sá til þess að taka ekki titilinn í miður. En við sjáum þetta á næsta ári og svo sjáum við til líka á morgun, það verður eitthvað svona á morgun. Skapast þér bíla. Takk til, það var stórfenglega. Verið blöss. Abi var hluti, abi